Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erciyayê. Ma bi yewna yew bernameyê Panoramaya Çarpel Medya verba şima de yê. No bername de sê her wext reyna, yanî embaz Mehmet Selîm Uzun esto û yewna yew misafirê ma esto, birêz Diyar Polat. Şima her di zî xêr amê, sarê çiman ser amê. Xêr mîyan de bi Seyîdxan. Xêr mîyan de bi, wes û war bi bira. Belê temaşekerdeyê erjê ma, no bername de esas nameyê Abdullah Ocalan ser o vinderê. La çend temayê bîn zî estî, ma înan zî yanî kilmkî kilmkî ravîyerê. Verê her çî, yanî yew aşm sergera dinyaya xo bedilnayîş birêz rehmetî Mustafa Barzanî ya. No rid ra ma Mustafa Barzanî bi hurmet yad kenî. Belkî embazî bîn zî beş, yanî biwazî yek di qalan no derheq de vacî. La semedê min a Mustafa Barzanî yo serokê dîrokî ê şarî Kurd o. Ez hema 18 serrî bîya. Mi rê sey serok zaf bi qîmet bi. Ez zaf, yanî, heyranê ey bîya û heta ewro zî wina yo. Mi rê Mustafa Barzanî wexto yeno vatiş, mi rê xeta Kurdistanî yena mi vîr. Kurdistanî bîyayîş yeno mi vîr. Yanî menfaatî Kurd û Kurdistan verê her çî de girewtiş yeno mi vîr. Ez wina zûna û hêna zaf no rid ra, yanî, hurmet kena û elbette kî xo verdayîş ey mi rê zaf zaf muhîm o. Belkî embazî bîn zî yew di qalan vacî, ama ez yo çî vacî tira, mesela arşîvê Sovyetan de yo, yanî, rapor ame vilakerden. Goro nê raporî, yanî Sovyet bîle nişkawo Mustafa Barzanî bigiro binê hukmê xo. Vanî ma zaf waşt ki ma bigerê binê kontrolê xo, ma nişkayê, ma yo merdim şawit, sey ajan şawit het, yo mudet cuwa pê no merdim bî vîn. Yanî nemir Mustafa Barzanî heta peynî emrê xo binê kontrolî kesî nikewt. Yanî sey ma vaj pragmatîst ya ge semedê şarî Kurd a îtîfaq viraşt tayê dewletan de, tayê hêzan de, ama nêkewt binê kontrolê ço dewlet û ço hêzî. O ya bîn, aşmê Nîsan rêna sergera serewedartişî şarî ma yê Kurdistana Başûr o. Nîsana 1991 de verco Ranya de şarî ma yê Kurdistana Başûr dest bi serewedartiş kerd. No serewedartiş bi raperîn yeno, yanî zanayîş. Ma nê zî, yanî, îta ra yad kenî û pîroz kenî, fîraz kenî. Ma bi kilmkî yewbîyayîş Trump û Zelenskî ser o vinderê. Û esas şapê ma derbazî, yanî, temaya xo bibe. Kerem kin, şima no hîrê temayan de eger bi kilmkî wazenê çî vajî, kerem kir Diyar Polat, rêz deza. Wellahî, ravêr serokê Kurdistan, serokê Kurdan Molla Mustafa Barzanî, bêrêz, birêz an xo vîr û van Haq rama xo ser kero, wertê gulê nûr de bo. Barzanî mi sirê ke ez domon bîyo hona, yanî sima tut vanê herhalde, siro ke domon bîyo, namê yî heşîyo pî. Cao ke ez tey bîyo pîl, welat, cayê ma rê vanê yasak mintiqa, ya kî memnû mintiqa. Yanî dîna ra zaf dûr o, yanî zerrê Mamekî ra kî, zerrê Dêrsim ra kî, Erzingan ra kî, î qezawonê bîno kî zaf dûr o. Wertê î kowo de ez heşîyo pê namê Barzanî qesey kenê dewicê ma. Tabî nîyozo îndî radyo ra hêşî pê, îndî qaza de qal bîyo, uca ra namî hêşî pê ama vanê yanî hên emine, aqilê mi de mando ke, yanî Barzanî yeno na kowo ra fetelîno hên yanî, hên vatêne. Peydo ez kî şîyo Diyarbekir, mi mektebo werte û lîse Diyarbekir de wend. O siro Marîf Kolejî vatêne uca de. Kekê xo vîra mekir, deza ti kam ca ra yî? Tu va, wexto tu va binatê koyan, wa şar bizano, yanî temaşekerdox. Îşte ez Vacixê ra, Dêrsim ra Vacixê ra, yanî Pulur vanîme ma, Pulur ra. Pulur ra kî memnun mintiqa vanê. Çay ke uca, cao ke yanî 38 de emin bîyo haket tey bî. Hatta 1985 cao uca emin bî, yanî memnu bî, yasax bî. Evet, evet. Orî ra yasax vatêne. Yanî siro ke mesela o qalê Barzanî kerdêne, o siro ne ray bî, ne tawayî bî yanî. Evet. Milet belkî de serê de di rey, hîrê rey şînê qaza amenê. Ta belkî qe nêşînê yanî. Radyo bî. Semedê go temaşekerdox bizanî, radyo bî, dengê bi namê Dengê Kurdistan. O taw Erîvan, Erîvan. Navê Dengê Kurdistan nêno mi vîr, ez înam ken o radyo nêbî ama radyo Erîvanê. Erîvan, Erîvan, ma de zaf emîn bi. Yanî radyo Erîvanê de qesey dewiconê ma kerdê îna zaf emînê îno şînê. Yanî zaf bi memnuniyet ra, bi çêf ra gosnenê ser. Belkî uca ra eşî pî, belkî qeza de qal bîyo, nîyozo yanî hên çîyo henen aqilê de ma, mi de mand bi, peydo ez kî şîyo Diyarbekir, uca de verê postanî de ma hevalonê xo pîyêne, yanî bekle kerdêne. Ju esker uca de bî, nîya ma ro şe kerd. Demek ki yanî eke mi ro hên şe kerd, zona ke ez kurd o. Va ke yanî kurmancî mi ra pers kerd. Tabî kurmancî bi dimilkî ra bina zaf nêjdî o het ra. Va ke tu kurmancî? Mi va erê. Eke va erê, va ke ez zî kurmanc o îşte. Ez jî kurmanc im. Ma tu îta de çi se kena, çi kena, va ke ez esker o îta de, ama tabî tey yanî bellî yo yanî dergo çîdo ya esmer. Va ke ez yê Hakarî yo ama ez nêjdî îta ra son, rasen eskerê Barzanî. Ya mi va Barzanî kam o, hetê ma de qal bîne. Va ke Barzanî îşte Iraq de yanî Başûrê Kurdistan de nahîyenî de haw miletê ma xelesneno. Uca de îşte tekoşîn esto, uca de îşte soreş esto. Uca de êndî mi zona çik çik o yanî. Nîya na min vîra mi der o. Na anekdot ez vacîr. Evet. Tabî Barzanî ke va hetê mi ra yanî çi muhîm o? Mesela Barzanî ke ama dîna, hona miletê ma yanî hanî feodal vanî yanî feodal, komê de feodal de bî. Peydo ma şêkenîme ke o ke îşte 22, 23 sereyîn de serokîya aşîretonê î cawo gureta destê xo dest. Ama uca ra tepîya ma şêkenîme ke mesela o siro Dêrsim de kî pîlê ma, serokê ma bî, îşte hetê Şêx Seîd î cawo de kî her ca de bî, ama uca de şêkenîme ke yanî emînê Barzanî ra tenê karakterê ya kî înîsiyatîfê ya kî îstîdadê Barzanî tayê çîyo de bîn esto. Î bese kerdî aşîr pêro ard pêser. Yanî hemî dava millî de ard pêser. Tabî domonîkîya xo de î dîbî, biraya î fîto dare, o siro ra kerdo qafa xo. Uca ra tepîya yanî ez gereko kilm bikir ya, temamaya bîn estê. Belê. Uca ra tepîya ma şêkenîme ke seke Kurdistanê Rojhilat de, Rojhilat de seke îşte Qadim Muhammed bi hevalonê xo ra cumhurîyet anê pêser, vozono sono uca. Uca de hemen caya xo cêno, eminê ucay de mesulîyet cêno, beno serokê eskerî. Uca de seke, yanî, cumhurîyet werte ra darîya we, yanî, mucadela xo, tekuşîna xo emin nêkeno. Tîpa peyser yeno, sono Sovyet. Sovyet de ma to nika qal kerd, Sovyet de ma kî şikenme, yanî uca de ret nêverdo. Yanî ça ret nêverdo? Heto jî ra Îran, heto jî ra Tirkîya, bi xususî Tirkîya, yanî ma şikenme ke Azerbaycanî cao de, yanî î dime ra wa. Çunkî î zone ke, yanî Barzanî ke werte de bî, yeno pêskarê ma kî beno na mesele, yeno pêskarê ma kî beno. Evet. Ama uca de kî yanî mordemê tekuşînî yo, yanî uca de kî qe emina xo ca nêverda. Yanî israrê xo hin karaktero de pîl o yanî. Evet. Pey de tîpîya, îşte seke Sovyet Iraq ca virda, emin, Barzanî ca virda hetê Iraq guret. Ma şêkenme kî nafa kî nêtenê hetê mucadele ra, hetê, yanî yewbeyîşê millî ra, hetê dîplomasî ra kî xeylê eminê xo esto. Xeylê hem cesur o, înîsiyatîfê xo esto. Mesela hemen dest erzeno hetê Amerîka. Yanî o siro hanî, belê, emin na Rojhilat ra Rojava şîyanê tenê çetîn bî. Kek Selîmî kî zono mesela a hênê de. Yanî Îran ser o, o het ser nafek eminê xo vurneno. Çaye ke, yanî mesele Serok Barzanî mesele Kurdo bî. Eminê Kurdo ke, yanî kot de bî, fayde xo ke kot de dî, o şîno o het, seba Kurdo yanî. Belê. Peynî de yanî her çiqa ke emin nêdî, yanî, hanî zafer vanê yanî. Belê. Yanî Kurdistanî nêdî, serrê ra tîpîya ma zonme ke Amerîka de merd, ama îdealê yî, îşte na yew, hetê yewbîyayîş ra, yewbîyayîşê millî ra, hetê dîplomasî ra, hetê israr, yanî xo her tim da dawa xo ya millî. Na het ra lîdero de pîl bî. Ez hên zon ke yanî tenê nê Kurdistan de, yanî na, hanî Rojhilatê emin vanê, netewî vanê, na ca de yanî lîdero de pîl bî, seroko de pîl bî. Haq rama xo ser kero, yanî ez nêwazen zaf derg kî. Belê. Ya. Belê, çi çend babetî temay may bîn zî estî. Na ez kek Selîm, yanî qusir ma ez nayê zî vajî. Ama belkî, yanî Mustafa Barzanî dinya de yew serokêko zaf pê neheqî bîya nê serekon ra yew. Yanî çi heyf ke, yanî mîyanê kurdan de, mîyanê sinifa sîyasî ê kurdan de zaf, zaf heqaret Mustafa Barzanî amê kerden. Çîyo heq nêkerd, nê çîyan o omo tomet kerden û qedir ey nêamo girewten. Yanî ez nayê zî gereka vajî. O ti zî, yanî çend qalan eger wazî no derheq de vaj, o, belê. Ez wazen, kek Selîm, musade kena, ez wazen çî vacîr. Ez zon tu sa vana, o siro hanî te sosyalîst bî, îşte nîyo zî îhanet kerd, nîya kerd, hên kerd. Ama ez hetê qawa ra yen, qawa hên nêkerd. Qawa o siro, key ke o merd, emin, bildirî çik bî zonê ma de. Vilavok. Vilavok kerd vila, va ke şoreşê Kurdistan helî de xo kerd vînd. Yanî eminê xo kêm bî, serê vilavokî kêm bî. Belkî ma yew roj no derheq de yo program, yanî virazê, kam hereketê kurdan sinî yo çî vejna, ama ti raşt a, ti heq vanî, yanî raşt a ya. Belê, kek Selîm. Ya bi kilm ez vacî, mi gore, tabî Mela Mustafa Barzanî tarîxê Kurd û Kurdîstanî de yew cêyo taybet xas esto. Yanî tarîxê Kurdan de serekanî millî ê Kurdan ra Xazî Muhemed ra biger, Şêx Seîd, Seyîd Riza ê bîna û Mala Mistefa Barzanî. Mala Mistefa Barzanî hem emro derg û dila, emir xo koyona vîyarna, hem rol yê tarîxa ma millî de yew cawo taybet esto. Û seg her kesî şexsen hîşyarbîyayîş mi de, yanî kurdbîyayîş xo de di faktor esasî estê. Cûyê min û heyatê min û şexsî de yew, wexto ez tut bîya, qic bîya, dew de, zimistano derg û dila de, verî soban oda de, soba dekerdîyene, kolî mazîr ver de û qalê hereketê Şêx Seîd Efendî kerdîyene. O roc ra, yanî hema 6-7 serrê xo ra mi zana ke ma tirk nî, ez tirk nîya, ma tirk nî. Tabî sîyasî û modern mana de nê, ama o roc ra mi ferq kerd. Ma yewna cinsî, ma tirk nî. Sîyasî hîşyarbîyayîş min kurdewarî de Mala Mustafa Barzanî yo. Yanî zaf mi ser o tesîr kerd û îdeolojî, her çiqas ez çep bîya zî, sosyalîst bîya zî, ama heto millî mi Barzanî ra giroto, hereketê Barzanî ra û mi tim taqîb kerdo. Senî ke heyat ma û şexsî de no esto, no tesîr seraserê Kurdistanî de, çar parçeyê Kurdistanî û heme dinya de kurdan ser o tesîr Molla Mustafa Barzanî wina esto. Bîyo sebebê hayabîyayîşî, hîşyarbîyayîşî, xo kurd vênayîşî, milletbîyayîşî uci ra yeno. Ey ra rolî yo, cêyî yo tarîxî taybet o. Feqet çîyo tu va Seyîd Xan, mi waştene ez vajî, ez wazena akirî. Mala Mustafa Barzanî heyatî derg û dila we, îtya tabî nê wext ma û nê cêyî yo ama. Evet. Belkî ma yew rojo bername virazî yanî no de çî de. Ama lazim o ke ez vacî, tenya mîyanî kurdan de neheqî Barzanî rê nêbî. Dinya de neheqî Barzanî rê bî. Barzanî xo tewo ke sosyalîst nêbi, xo eşt baxtî Sovyetî. Va semed miletê min a komunîst ben, sosyalîst ben, çi ben wa bib, xo eşt baxtî Sovyetî. Sovyet îxanet pê kerde, bêbextê pê kerde. Mela Mustafa sema miletê xo, xelasîyê azadîyê miletê xo, xo eşt baxtê Rojawayî, Amerîka. Amerîka zî bêbextî pê kerd. Û tîna nê di sîstemo, nê blokon nê, hemo dinya bêbextî pê kerd. Rojawa Ewropa ra zî biger, heta rojhilat dewleton bîno, heta Çîn, kes war nêvijya û kes nêva. Dinya gi, nîzama gi dinya de bî, eya nîzam qarşî Barzanî bi û eya nîzam neheqî Barzanî rê kerde. Tarîxê xo ma kurd gê ma rind bizonî. Barzanî bawer kerdêne ke dinya de heta yo quweto pîl paşt nêd miletê kurdî, mîyonî nê vergan de çar dewleton, kolonyalîston û emperyalîstan de xelasîyê kirdon zor o. Ey ra yo anekdota qicik ez vacî û biqedênî. Erê. Yew rojî, yo rojnamevano îngilîzî tira perseno. Von rêzdar Mustafa Barzanî. Vonî tu xwu eşt baxt Sovyetî, Sovyet ra yardim giroti. Û şarî tu ra vano Qizil Molla o. Molla o sor komunîst o. Û tu bi Sovyet îtham kerdî. O komunîstê îtham bî. Uca ra hêvîyê tu birîyê, tu ina rê vêr xwu çarna hêt Rojava û Amerîka ra. Ina rê va ti emperyalîston rê bî merdim emperyalîzm û tu rexnê pîl tu rê yînî. Ti sinî nê îzah kenî? Barzanî û gewre pîl vano ki, vano ez yew merdimo kor a, yanî çim mi nivênên û seqet a. Ez vir yew berî de sir yew cadî yo ronişta û ez parse ken, dîlencîyê ken, mi dist o akerdo. În merdimê yînî şinî seba xêrî xwu kamî hên çend perê îştî kerdî çengî mi. Ez nivênena ki no merdim komunîst o, no merdim kapîtalîst o, no merdim faşîst o, no merdim dîndar o. Mi seba miletê xwu dest o akerdo. Kam ke seba miletê mi, mi rê yardim bikir, ew dost min o, ew dost miletê Kurd o. Mustafa Barzanî wina yew merdim bi û eya neheqîya ke şima vanê, Dîya Polat raşt vano, kava û Kukis tede Mala Mustafa Barzanî wayîr vicîyê, millî qehreman, lîderê Kurdon îlan kerde. Ez zana ke heq ma bido ci kawa nûn hereketon bînon de û kuk nîvicîya ma taynînî zî mektubo ke Kissinger ra şawitibi, Kissinger îtham kerdên, o mektubî çap kerdi va emperyalizmin 51. eyaleti olmak isteyenlerin itirafları. Ey ra Kurdî qet nêbi Kurd. Eger dinyayî ro çî nikiro zî, yanî îadeyî îtîbar nikiro zî Barzanî, Kurdî ma eyno o wext no şekil de kerdo, heta nika kesî zêde eşkera nêkerdo. Lazim o nê îade îtîbar bikir, uzr xwu tarîx ra biwaz û Mala Mustafa ra biwazî. Spas kena. Spas weş, ma îta o wext, ma Rizgar ez xo vîra mekir o wext. Yanî Rizgar ez heta vernî ra heta peynî war vecay. Yew çîgo zaf, yanî dîqat mi ancen no derheq de ma vêrenayê. Mi yew roportaj de zî vat 20 ser cuwa ver. Nika, yanî ma vaj, Rojhilata Mîyanîn de heme dewletê Îran, Tirkîye û ê Farisan hem çepgirê înan hem rastgirê înan duşmenî Barzanî yî. Yanî nîye rastgirê înan Barzanî ra hes kên, nîye çepgirê înan Barzanî ra hes kên. Demek ki îta de yew hikmet esta. Çepgir, çepgir. Bi xusûsî hona çepgir, hona dismenî kenê. Tabî xusûsî çepgir duşmenî kenê, nika zî Bakurê Kurdistan de, yanî çepgirî Tirkîye, hukmatî Tirkîye ra zêdetir Barzanî rê duşmenê kenî. Yanî nika Başûr rê duşmenê kenî. Yanî rasta mesela ez vêrena Veysî Sarı Sözen, yanî heme medyayê PKK de nuseno. Yo mudet cuwa ver yo nuşte nuştibi, vatên Tirkîye de semedê ko demokrasî nîna, sebebê ney KDP ya. Astengî manîyê ney KDP ya. Manîyê ney Barzanî. Barzanî niverdên Tirkîye demokratîze bibo. Na îta de duşmenetîya Kurdistan esta. Yanî gereka Kurdê ma enay bizanê. Yanî sebebê duşmentîyê Barzanî duşmentîya Kurdistan a. Gereka ma nayê bizanê. Belê, ma nika yo vîdeo, umbaz ma İlyas Gizligöz, yo Sorekic o, ona yanî vîdeon virazeno, zaf weş vîdeon virazeno, semedê pîya ameyîşa yew ca ameyîşê Trump û Zelenskî ser o yo vîdeo kerdo hedre. Ma nika ay temaşe kenî û bi kilmkî, ez şima wirdina zî persena, şima no, na mesela sinî vînê, na çi komedî ya? Ma vîdeo temaşe bikerê. Ma mi zî nêva ez milet bixapeyne, peranê ci bigîra, bûra, birema tîyana ra şira. Mi mal da şarî, şarî zî werd rema şi. Birayê mi, bo usulê ticaretî esto. Nika rehmetîyê kalik tê xo ya ta amey mezat dîrê finî to rehmetîya tayn gêrey to va ez da bîya tucar. Ma wina nêbeno birayê mi. Ti mesela ti se kenê, ti ewro quwetê to çend o, ti goreyê quwetê xo hereket kenê. Ewro ti şenê panc çarweyê bigîrê, ti çehar çarwa rê îş kenê, ti çehar şenê, ti hîrê rê îş kenê. Winî yo nika? Ti bol bitersê, ti kok nêşenê karê bikerê. Mesele ters nîya ki birayê, mesele bo ewro to mesela nê merdimî dayê zirar ro. De ti nika ti do şirê Anqere de merdiman bigêrê, şok ti bivînê. E ti bivînê, ti do bişê peranê xo bigîrê. Ke to çîyê xo kerdo saxlem. To eminê xo, senetê xo, çekê xo, kaxidê xo, teko kaxidî girot. Yanî no wina, tamam, wina nîyo ama bira. Ez nêşena rakuwa. No wina nîyo. Yanî Ti şenê rakewê, nêşenê. Ê merdimêk malê ci şo pekî şenê rakewê. Yanî ti yê winî qiseyê bolê tanenê ama. Ma cemaat rona û şima de mi rê tay yardimcî bê. Şima de mi rê tay musaade bikerê, hendê serrê ez a şima rê çekî yazı kera bida. No pera do bideyo, ez zî zana. Ama şima de mi rê nîmeyê ci çixîz bancê. Xal Sef. Nê goşa ser merreke û Xal Sef nîme nêbirneno. Xal Sef axmax nîyo. Xal Sef o serrano nê karî mîyan do. Lew nana to dest ama. No cemaat to çi rona, ez zana ti vanê nîmî bibirne. Doğru di gêjî birone. Şima de zî mi rê tay yardim bikerê. Yardim mardim çinîyo. Nê para ti kotî ra anê bîya ez şekî me nêdana. Doğru di gêjî birone. No para mi de çinîyo. A, de bêrê mi ra bigîrê. Şima de se kerê? Ma do se kerê, ma do çimanê pê vejê. Eke Keko Murad nêqehrîyo, ez qayîl a to rê çîyê vaja. Keko Murad, ti vinde. Wele birayem, no qiseyê nêzanayî keno yanî. Nê qisanê xo nêzan, no cemaatî nîyo. E vana lew nana şima desta, şima yê fina nêbenê. Ma mi bizana ti alvêro salme kenê, goşdarên bik, deqeyê vind. Bew tiya qehrê mi esto. Hiş bi deqeyê vinde, ez qisa xo biqedîna, tiya malê ma şîyo, ti çi fit fit kenê verra. Malê ma şîyo, nêza çi, ê ma mal nîyo, ê ma pere nîyo, ê ma cefa nîyo. Bew hiş bi, bew. Yaw nika ê ma zî milk bi, ê ma zî pere bi, to meke herem. Ez zî tiya tucar a. Wa ti tiya tucar ê, ti. Ez tucar nîya se mi bimusnê. Wele birayem na saete tebîya ma nêşenê kesê ti ticaret bimusnê. Ey zî ma bimusnê, o vano. Ya zaf spas İlyas, wellahî. Yanî İlyas zaf hol ardo ziwan, zaf hol ardo ma çimanî ver. Peki, yanî, kek Dîyax, ti se vanî, yanî înan bi, ya taybetî Trump heme usulî dîplomasî girewtî binê lingê xo, yanî ti se vanî na komedî ra? Ya. Wullayî ravêr vacîr, yanî zaf zono do no emin, zeka û viraşte vanî, zeka û viraşte ra emin kerd. Viraşt bî, sosyal medya de kerd vila. Ama en wes zonê ma ra viracîyo. Ya. Ez vacî, yanî. Weş, weş viracîyo. Yanî zeka û viraşte en zof zonê ma de wes qesey keno. Haya vacî. Uca ra tîpya, yanî, tabî nika Trump tîpîk o na hetê dîplomasî de, yanî o tradîsyonê dîplomasî raverî kî kerdbî binê ningonê xo, nika endî dayna, yanî, hanî vanî ya şımarmak. Belê, belê. Endî dayna cêno binê ningonê xo. Fakat mesele tenê şahsîyetî min ra eleqedar nîyo. Yanî tenê şahsîyetê Trump ra eleqedar nîyo. Mesele dîna vurîna. Dîna, hanî, asayîşê, mîmarî asayîş vacim, mîmarî asayîşê yê dîna vurîno ra. O rî ra her kes menfaatê xo de şekeno. Trumpîk na hêne de ebe o şahsîyetê xo, tucaro vîyoson vanê ya. Evet. Tucaro vîyoson na o vano, yanî kotê ke menfaatê mi esto, çîyo bîn mi qe eleqedar nêkeno. Milet mireno, binê ningo de sono. Efendim, haq estê, îşte, haqê mîyannetewî estê. No mi eleqedar nêkeno vano. Î bellî yo ke Rûsya de tayê ca peyman viraştê. Yanî na mîneralê binê hard vanê ya. Belê. Îta en zaf Rûsya de estê. Rûsya herhalde emin do ci, yanî vaat do ci ke îno ra tayê dano ci. Nika kî wazeno ke, yanî santaj keno, yanî vano to ke Ukrayna ra mîneralonê binê hard to ke dana mi, ez to de tayê ca alîkarî ken, haştî virazen. To ke mi nêdana, ez hetê Rûsya der o. Yanî açık açık hên vano. Hên zon ke yanî Zelenskî nêwastêne haqa xo ya hardê xo bidero Rûsya. Ama nika na peynî de, ewro bî, vijêr bî, ez hoşîyo, yanî mi sosyal medya de dî ke mecbur mando, vato tamam ez emin ken, yanî mîneralonê binê hard dan to. Mecbur mando, çimkî yanî Amerîka ke hetê Rûsya bicêro xo ra maf kenê, yanî Ukrayna maf keno, o ke destê Ukrayna de mando o kî sono. Yanî dinya de, yanî Ewropa de, Ewropa nika mesela wazena ke asayîşê xo yê newe viracero, newe viracero. Mesela ewro onca sosyal medya de vecîya, 800 milyar seba asayîşê Ewropa wazenê ke xo bi çek kerê, biraya xo rê vacîr. Yanî durum nika kotî yo, tabî na mesele de, yanî kurdê ma se kenê, çito xo seveknenê, kamcî het de ca cênê, çito dîplomasî kenê. Sakta bîne ma qalê Serok Barzanî, rahmetli Serok Barzanî kerd. Îşte kek Selîm zaf emino de wes da. Yanî gero ke kurdî kêm bikerê. Yanî tayê ca çimonê xo kor kerê. Yanî kam ke yardim keno û het ro şêkerê. Dîna nika a dîna wa. Ez kilm nîya vacîr yanî. Belê. Belê, kek Selîm, ti se vanî no derheq de, o ma vêrenî. Ya, çiko ez vacî, İlyas ma û delal vato, nêra weşîyer, yanî tarîfkerdiş zaten zaf îcab zî nêkeno, Xal Safî, namê Trump kerd Xal Safî, tam rolê tucarî yo. Kilm ez vacî, yanî hetê dîplomasî, exlaq dîplomasî ra, yanî raştê zî yo trajedî yo. Dinya heta ke nêbîyo. Ew her kes dinya vun ama no îşaretî çi yo? No îşaret ey yo ke dinya verba yo nîzama newê şina. Yo nîzama ke qanûnî daristanî, orman qanûnî tede vêrenî. Yanî heta ewro zêdîye kêm huqûqo mîyannetewî bi, miletê yewbîyayê bî, dezgê û sazgê demokratîk bî, humanîst bî, dinya de yo yardimkerdiş bi, yo bîn warvetiş bi, tanî deger bî, yanî ercîyayê însanîyetê ê muşterek bî. Û nêseno ke nê merdî, ê merenî û nê degerê ke mendî dinya o heta şina û dinya bena dinya quwet, pere, menfaat û tirs, ters, yanî nê hîrê esason ser o yo nîzama newe ha virazîyena. Trump merdim gê cidî bigero. Yanî xo ser o yo şexis de neonî, yo çî esto. Yanî hem Amerîka de temsîl yo çîyo newî keno, yo hişmendîya newê, yo fikro sîyaseto newê keno ge her çî mi rê, Amerîka mi rê. Ra bena hep bana, yanî her çî mi rê, ez a ê bîn mi rê muhîm nî. Û dinya verbî nêşina, na dinya wina yenê de kom quwet bo, ê bîn heqî esto, çi wazeno bikiro, çîyo ke ma eleqedar ken kurda, ma bizanê ke dinya, nîzama dinya no şekil de ha bedilîyena û ege îhtîmal terso pîl esto zî xora lejo herbo pîl zî biyaro, yanî nêz merdim vêno, nê şart û şurtonê dinya nîzama newê de cê ma kurdan kamca o, ma kam het bi, yanî wina bîyo ke bawerî kesî nîna. Yanî te heta nika zaf ra tayîn ma vacê kurdî yo hêvîyê yîn bî ke Amerîka û çî bikiro. No hal de Xal Safî, Trump, Donald Trump siba se bikiro, merdim nêzûno. Ew bi xo xo qral vênen û seg vonî Bawerîyê yî quwet o, quwete tapma, o tur yo çî esto. Eyîg sey yê, dîktator sey yê, eyn sevîyê xwu di gen, muteber geno. Eyîg mazlum ê, eyîg heq, huqûq ci rê lazim, eynî ey ra gê ma binê dîqatî û sîyaset kurdo gê rind nê tehlîl bikiro gi bizano siba ma kurda sere zî nîyero yanî. Ez hende vacî û wa Îlyas ma weşî bo. Xal saf tarîf kerdo. Va Îlyas rê saeto weş wazenê, înşallah yîna zaf yîna karan bikiro. Belê, deza Dîyax, nika ma amê esas mesela. Yanî seg ma heme zanî, îşte hefto gu vîyert, yew heyetê DEM Partî namê Abdullah Ocalan bi yew kombîyayîşê çapemenî de eşkera kerd. Û nika, yanî, tabî her kes şima hetê xwu ra, yanî, mesela ser o vînayê xwu biyarî ziwan. Yanî mi rê namê Ocalan, çîgo Ocalan vayî, çî nime, yanî zaf enteresan nime, yanî mi şaş nikerd, yanî mi rê xerîb nime ay. Yanî mi nê çîyo winayîn pawit, yanî çîgo mi rê, yanî xerîb ime, mi şaş keno. Gelo dewleta Tirk, dewleta Tirkîye sinî razî bî kî PKK xwu vila bikiro, PKK binate ra wedarîyo? Yanî eger tabî ti muheqeq yewna het ra ewnîyen tira, çiman ser vînayê xwu vac, ama ez wazena ti cewabê na persê mi zî bidî. Yanî Tirkîye sinî îkna bî kî PKK vila bo, binate ra wedarîyo? Evet. Yanî ez kî sas nêbîyo. Mi, yanî xora ravêrîk, eminê, vacîm, hanî tavirê Ocalan nîya bî. Yanî çiqa ke vatêne îşte demokratîk özellik, konfederal toplum, nîyozo çik, î pîyoro aslında yanî eminê xo çinê bî. Yanî binge xo çinê bî. Yanî binge de ez statü nêwazen. Kek Dîyax, ez wazena ma ayno ser o bacê binê teorîk munaqaşa bikerê. Yanî ay ema amenî çi mehna? Yanî verê co bi kilmkî, yanî na mesela ser o, bacê înan ser o, o tedeyê namê, mesajê Ocalan ser o ma taybetî munaqaşa bikerê. Tamam. Yanî binge xo çinê bî, nika xo ra eskera kerd. Yanî çîyo ke ez wazen qe binge xo çin o. Yanî qe statü nêwazen. Ne zon ra ne çî ra. Mi zonenê ke yanî eminê tavirê Ocalan ver zoyî kên bî, nika kên bî hên vano. Seke eskera bî hên vat. Mi rê kî emin nêbî, yanî sürprîz nêbî ama tayê ca mi rê eminê tavirê PKK sürprîz ama. Mi va yanî belkî PKK tayê ca na mesele ser o yeno cêr, sono cor, wazenê ke dewleta Tirk muhatab bicêrê ama qe muhatab nêguret. Qebul kerd. Tu çend program cuwa ver tu vatibi PKK Ocalan goşdarî nikerd. Mi he, mi hên va. Mi va hên, mi hên yanî emin kerdêne. Pîyîne ke î goşdar, yanî goşdar nêbenê. Ya gos nênenê ser. Ama yanî, hanî mixabin vacîm, çi hêf ke gos na ser, her çimî ca virda. To pers kerd va ke dewleta Tirk ça nîya wast? Dewleta Tirk no rî ra wast. Yanî PKK her çiqas ke, her çiqa ke yanî zaf eminenê kurdan de, yanî hedefenê kurdan de zaf nêwastêne ke, yanî çîyo ke kurdan wastêne tam nêardêne ser, ama quweta de muhîm bî. Yanî tey quwetê bî. Yanî motîvasyonê xo bî. Dorme de, hanî kitle vanê yanî, kitle bî. Heto bîn ra kî, mesela ma ke Rojava de vênenme, îlk motivasyonê, yanî hemîne PKK nîyê ama hetê motivasyon ra uca ra gureto motivasyonê xo. Yanî dewlete şekerd ke ta quwetê bîn ke, mesela Îran bo, Îsraîl bo, Amerîka bo, dest berzo ro na quwete, motivasyono ke na quwete de, na quwete zaf rind gurenenê, dustê ma de gurenenê, a siro durumê ma beno kotî. Heto jû ra no. Heto bîn ra kî ma zonme ke mesela na Bakurê Kurdistan de muhalefeto de girs, yanî wertê kurdan de dorme PKK der o. Wazenê ke nika Bakurê Kurdistan de sukutî biyarê werê. Xo ra zonê ke, yanî mesela teber ra milet wazeno ke hanî zonê xo perwerde bikero, statû wazenê. Ama î rew ra zonê ke Abdullah Öcalan çîyo nîyanen nêzono. Nika kî yanî Abdullah Öcalan ser o mesajê xo danê kurdanê Bakur ke yanî qet tawa mewazerê, sukutî, yanî sukutî de finderê, qet tawa mewazerê. Çaye ke na hênî de î wazenê ke îşte na Rojhilatê Navîn de hamle xo, îno nika Sûrîye guret destê xo, Sûrîye de nêfindenê, wazenê ke heta Musul, Kerkük şêrê. O rî ra muhtacê, hanî vanê ya iç cepheyi güçlendirme. Evet. Yanî î wazenê ke Bakurê Kurdistan de sukutî bibo ke na hamle xo biyarê hurînd. Hatta belkî la ma nika yên ma mesele ser, mektube de çi vano? To ke mektube de şekena sankî Öcalan mesela vano bêrê, emin bikerê. Xo, yanî devlete katılın. Heto bîn ra mesela çîyo ke o vano, hanî vano îşte netewperwerî ya kurdan vano ama to ke mesajo de şekena, a ne netewperwerîya kurdan a, ama netewperwerîya tirkon a. Hanî vano ya qe federasyon mewazerê. Otonomî, îdareyê otonomî mewazerê. Qe zonê perwerde mewazerê. No tavir tavirê kamî yo? No tavir tavirê netewperwerîyanê tirkan o. O rî ra yanî belkî hatta eminê xo ta hedefê xo estê ke belkî wazenê ke na quweta, na motivasyona ke PKK kerdo top, ra eminonê xo de, yanî ra eskerîya xo de, ra, çaye ke ez hêşîyo pê ta kanalê televîzyonan ra, vanê îşte kurd zaf rind şer kenê, o rî ra ma yanî herb kenê, o rî ra ma muhtacê quweta na kurdan me. Çaye ke ma nika Rojhilatê Navîn de wazenîme xo hîra bikerîme, ama quweta kurdan zaf muhîm a, ma muhtacê na quwet me. Zaf rind herb kenê. Hênîk va yanî. O rî ra yanî. Belê îta de madem ez pers bikerî, yanî vano, yanî tirkî vano devlete katılın, yanî biyerêne mîyanê dewlet konê. Yanî no yeno çi mehna, pratîk de mehnayê nayê çi ya gelo? Wulay mana yanî, hanî îso ke, hanî vanê yanî, çekû be çekû ra ke to vazerê, xo ra yanî vano ez ben eskerî, bêrê eskerî dewlet bi. Çekû be çekû ra henî yo, devlete katılın. Ma çik o? Nika şê ke mesela devlete katılın, no îfade, mesela hanî çepê tirko, to ke vacêrê çepê tirko, çepê tirko yanî wazenê ke mesafe xo bi dewlet ra bibo. To ke lîberalên tirko de şekena, lîberalîk wazenê ke taya mesafe bibo. Çaye ke wazenê ke hanî qomê sivîl de taya azadîya xo bibo. To ke sosyal demokrato de şekera, î kî wazenê ke taya mesafe bibo. Ama kam wazeno xora wertê dewlete de, mîyanê dewlete de ca bicêrê? Neteweperwerî Tirk o. Bira to ke wazena mîyanê dewlete de ca bicêrê, o siro to kî neteweperwerî Tirk ona. Tu naye wazena. Yanî to bi çekû ke bicêrê, tu bese kena nîyaye vacêrê. Ama zob çîyo bîn esto, yanî hona, hanî metîn vanê, yanî metîn. Na mektube pê, yanî pê na mektube de hona metînê bîn estê. Î hona destê ma nêkutê. Belê. Ama hên zon vila bî wertê kadronê eminon de, PKK û eminonê rêxistinonê bînon de. Ama di-hîrê hefton ra tîpya, belkî di-hîrê asmon ra tîpya îno ke endoktrîne kerd, terefderonê xo de endoktrîn kerd, yeno kuno destê ma kî. O siro ma dayna rind fam kenme ke Ocalan rast çi wazeno, yanî Ocalan muhalîf o ya muhalîf nîyo. Yanî Ocalan neteweperwerê Tirkan o, yanî Kurda ra qet tawa nêwazeno, xora hetê Kurda ra vecîyo şîyo. Ama yanî partîya muhalîfê Tirkanî, yanî mesela dewlete wazena ke î partîya muhalîfê Tirkan be. Yanî dewleta Tirk, yanî partîya dewleta Tirko be ama yanî muhalîf, hetê muhalefet de ca bicêro. Ama yanî hên vanê. Ama sankî taya ca î wazenê ke belkî jê Hüdapar Cumhur Îtîfaqî de ke ca bicêrê. Êndî tabî mesela terefdarê, yanî alîkarê PKK û DEMî zaf Kurdî û Kurdistanî. Ama çiqa hand, yanî na alîkarên xo yanî bese kenê tey benê, nêbenê, ez înan nêken tey benê yanî. Belê, ez eynî pers kek Selîm, yanî tu yanî persa mi herhalde goşdarî kerd. Ti no derheq de vanî? Seyîd Xan, yanî raşta dewlet çiko wazena PKK ca ona, naona, yanî pirsa tu xora yo pirs ona, yanî PKK îro zî mi, ewro zî mi goşdarî kerde. Vona ma xo fesih nikin, ma name bedelnên. Yanî rayîr, metod zaf ê, yanî rasyonel nîyo ke. Ne hêt PKK ra, ne hêt dewlet ra. PKK xo fesih bikir û sîlahon xo zî teslîm bikir û ne kar mantiq yo, ne gorê sîyaset yo, ne gorê şart o. Yanî de facto şart û rewşa ke Kurdistan de esta, de wina yanî xora mumkun iz nîyo. Yanî PKK biwazo zî, seg Abdullah Ocalan von, seg metîn de vacîyeno, ya zî seg dewleta Tirk vacîyena, PKK biyero sira kuro û sîlah xo tek tek teslîm bikiro, îlan bikiro, vajî ma heme tor sazgeh dezgehan xo, ma xo fesh kerdo, mantiq nîyo. Ha, ey ra yanî mi rê zaf çî yo, çî nîyo yanî pers nîyo. Pê perdî de çi est, ew muhîm. Yanî bin de mesela çi est, ey ya. Nê pê şeklî, yanî feshkerdiş PKK ez, sîlah ronayîş iz ya zî teslîmkerdiş iz. Inê yanî nika vacîn, ama bin de çi esta, senaryo de çi esta, eya muhîm a, na senaryo de yo denklem ser o virazîya ke zaf aktor, zaf faktorî tede, hem faktor zerrî hem teberî. Amerîka, Ewropa, Rûsya, Tirkîye, Îran, Iraq, PKK, Rojava, Başûr, nê pîyerîs na denklem de estî û na denklem de se beno, ma aktor nî, seba ke ma aktor nî, ma seba ke teref nî, Seba ma muxateb nî û ey ra ma rê tarî û seg Diyar, berêz Diyar Polat va, ma ra diyar nîyo, ma bend wonenî, şîrove kenî, yo netîce vecînî. Yanî çîyo ki vacî zaf na senaryo ser o, dama ez netîceyî vajî, no çî de yo ortax noxta esta, muşterek ku Kurd pêray, nê tena PKK, ma zî tede Kurdî bînî, şero çekdarî, yanî herbo sîlahin çekdarî, caverdayîş raşt o û gê rona bikerdîyen, no zerar do Kurdan, zerar do Kurdun, na muşterek yo noxta ya ki wahar vicî, yanî warê na noxta vicî. Noxtê diyine sey prensîp, îlkesel, merdim nivacû îlla qey nê çî binî, diyalogî binî. Ama wext wa bibî, ama usulî ki vacî. Yew na çî Ocalan ser o, Abdullah Ocalan ser o eger ki vacî, yew het metod ya, hem het îlkesel, het sîyasî, het exlaqîya raşt nîyo. Yo şexis, yo milet temsîl niken. Yo şexis ne heqî, ne huqûqî, ne quwetî esto ke îradeyê yo milet ser o qerar bido. Abdullah Ocalan bi çend serrî ho hepisxane de, 26 serrî ho, eger ez xelet nîya. Normal mehkum o, sey esîr xwu vêno. Gê PKK zî wina vêno, esîr o. Abdullah Ocalan muxatab girotişi û şexs Abdullah Ocalan ser o îradeyê miletê Kurd ser o qerardayîşi enê ra xirabîyer, enê ra xeletîyer, enê ra bêonurê çik çin yo. Yo milet bi temsîlîyetî xwu beno. Yanî heme partî, dezgê, sazgê, şexsîyetî, o komelê de çi îstî, îradeyê heme milet yo muqawele o civakî, toplumsal yo sözleşme vanî sek tirkî. No çerçewe de îstî, tîya de şexis est, pê bin perdî de ne şefaf ne demokratîk bikere yo metod û çî dinya dola yo çî çin o, xapênayîş. Ey diyine, sek mi va, mahiyetî, yanî zerrê mektubî de çi esto? Ma ay munaqaşa Ey vac kilm bibin, bîye wa PKK xo fesh bikir, PKK mîyad xo kerde. Sîlah verado, bîye nê di çîyan, çîyo gi ma partîyan tînîya, ma roşnavîran tînîya nîye, kîtlê PKK û DEM Partî tede ey rey xo donî, heta ey kueyon ser o, ey gencê ke sîlah o dest o, yew kesî tatmîn nikeno. Ey ra şima dî Diyarbekir de, Wan de saz û zurna roneyî û govend û ewê sinêg beyanat ûmê wendiş, her kes mîr xo visto ver, agêra şi kê xo. Netîce ew o, îflasî, no belge, belge îflas kerdişî paradîgma PKK ê 1978 ra heta ey yo, belge îflasî paradîgma na pêvajoya dîrokî ya. Ez kurt nêvana. Belê, ez, yanî nika ewro, mi wend nika zede onîya tira. Mustafa Karasu zaf akerde vano, PKK xwu fesh bikero, wina wa qet yanî şubhey kesî çinê bo, PKK xwu fesh kena. Ne Mustafa Karasu zaf akerde yo roportajo dew medya PKK wina vano, ma ewê ma bewnî sinî beno, ew yo mesela pratîk a. Yanî ez wazena yo persa teorîk yanî pers bikerî. Berê, kek Dîyax, yo hareketa netewî sinî bena yo hareketa netewî? Yanî kam şart û merc, an jî kam, ma vac, îlke, prensîp yo hareket sey yo hareketa netewî kenî, yanî eşkera kenî, an jî tarîf kenî? Û persa didin, yanî ma pîyer, emir ma, yanî hend esto, ma pîyerin mehkema Îmralî zî taqîb kerd. Yanî mi o wext newe înternet vecîyayîb, mi yo înternet ser o yo çî viraştene, yanî yo wend, yanî înternet ser o wa, tesadufî yo ser mi o çî de, o ware de wend. O rid ra hema kesî de zaf înternet çinê bî, la mi yo ca go ez te xebitên înternet bî, yanî her roj mi înternet ra taqîb kerdêne. Hem mehkemeyê Abdullah Öcalan, hem Awat Asrın Hukuk Bürosu bi, çî înan, yanî mi zaf hol, yanî taqîb kerd. Öcalan Îmralî de zî va kurdan ro federasyon nibeno, otonomî nibena, dewlet nibena, va esas şima demokratîk cumhurîyet do, heta yo awukat persa va demokratîk cumhurîyet ra qest çi yo? Va Kurdistan de, yanî niva Kurdistan tabî, yanî Başûr û Rojavayê Tirkîye de, va axa est, şêx est, va yanî binatê dewlet û şar de, yanî çî, sey ma vaj mabencî, va gerek yanî binate ra wedîyar, dewlet dîrek, yanî şara muhatab bi, yanî dîrek dewlet, Kurd, Kurdistan, dîrek bikero binê kontrolê dewlet, yanî no demokratîk cumhurîyet, yanî hemkar nêse ma der, o wexta pê yo konfederalîzm vet, ekolojîk demokratîk toplum vet, inî pîyer, yanî ti hol zunî, Murray Bookchin esto, yanî neo anarşîstun Amerîka ra yo. Inî fikir neo, yanî Murray Bookchinî, inî neo anarşîst Amerîka, nê teorî yanî eştî werte, lakin Amerîka de bile nê teorîyan zaf ca nigirot yanî. Konfederalîzma ku Öcalan vano tay kurdan şaş fehm kerd. Yanî nêno mehnayê dewletan, yanî dewlet binatê xwu de konfederal yo çî virazî. O fikrê anarşîstan o, anarşîstanî ki yanî de ma vac o cemat de rêxistin bibî, sendîkaya, rêxistinê cinîyana, rêxistinê xortana, binatê nê rêxistinan de yo konfederal çî bibo. Xwura anarşîst heme dinya de sey konfederal xwu çî kenî, ti zanî yanî xwu rêxistin kenî. Öcalan zî çend rey çî awukatun xwu de va ki, wexto ez vana konfederalîzm qest mi sey DİSK, sey Türk-İş, yanî komel, o konfederalîzm renî. Her çî go Öcalan mesela a roj ra heta nika vato, girêdayê erd nîyo. Yanî HDP zî tede, DEM Partî zî tede, PKK zî tede, PYD zî tede. A roj ra heta nika o çarekerdiş ku, yanî, anî bi erda girêdayî nîyo. Yanî, pekî o ewro zî no çî ku kerd vila, yanî no mektub de zî bi erda girêdayî, bi çî go yew milet, kurdan sey milet yanî tarîf bikiro, çin yo. Ti nayê sinî tarîf kenî, yanî se vanê no derheq? Eke to va, Seyîdxan, yanî ravêr xo ra di prensîbê Öcalan bîbî. Jü çîyo projeyo henên viracêrîm ke, yanî î teynek nêviraştbî, ebe ta entelektuelê Tirkon na, akademîsyenê Tirkon na viraştbî. Çîyo henên viracêrîm ke qe tey statü mebo, qe tey zonîk mebo. Yanî zonê ma ra, zonê daye ra perwerdek mebo. O rî ra îno o qomo konfederal, o qomo özerk, o îşte radîkal demokrasî, demokrasîyo radîkal, çîyo nîyanê. Ekolojik demokratîk toplum. Ha. Yanî peynî de hedefê xo rasna hedefê xo. Çaye ke mesela îşte 10, 15 serr miletê Kurd hande têkoşîn kerde, hande bedel day, hande çişyay. Ama ne hetê zon ra ravêr şî, ne hetê statü ra ravêr şî, qe heqa da xo nêgurete. Nika kî endî, yanî, xo ra eskera keno. Mesela, se vano, vano ke 1990 de endî, yanî 1990 de ya kî 2000 î cao de, Endî mesele kamî nêmand Tirkîya de. Yanî nika mesela kamî çin a, o rî ra endî mane PKK çin o. Nu yeno çi mane? Nu yeno mane ki demek ki yanî îdealonê PKK de ya ki vacîm yê Ocalan de xora statü, xora zonê ma de perwerde qe çinê bîyo. Xora jû kamî naskerdene, o ki yanî hona mesela anayasa vanê ya. Belê. Anayasa de hona nas nêbîyo, hona qanûno de nas nêbîyo. Ama yanî pratîk de vanê îşte, kurdî estê. Vano na mesele îndî hal bîyo, mane PKK çin o. Yanî na ra tepîya qe kurd muhtacê rêxistinî nî. Heto bîn ra ke seba bîne, sata bîne ma va, xora eşkera vano ke qe federasyon, otonomî ya ki haqê kultur, yanî î de zonî ki esto. Qe zon mon ma nêwazenîme. Çaye ke vano na mesele hetê qomê tarîhî ra emin nîyo. Yanî eminê xo çin o. Yanî, yo, ehemîyetê xo çin o, vîyarto yanî. Ya, ya. Hên vano. To ki hên va, demek ki to naye ki nêwazena. Yanî hem statüyo ki nika kurd tey rê, î statü to na hêne de qebul kena. Hemî ki uca ra vîyerena ra sona, vana ke, yanî federasyon, otonomî, zonê ma ra perwerde, neteweperwerî yo, nasyonalîst, yanî milliyetçi, aşırı savrulma. Belê. Ama seke mi sata bîne ki va, no tavir tavrê kamî yo, no tavir tavrê nasyonalîstanê Tirkan o. Yanî, hanî lîberalê, sosyal demokratê ya kî çepgirê Tirko kî nîya nişkînê vazerê. Mesela to ki nika, hanî, mesela tayê ca lîberal o îşte, Ali Babacan de şekerî vanê yanî mesele Kurdo hona welatê ma de hona hal nêbîyo. Belê. Hona tayê ca ma gero ke hal bikerîme. Ama to ke mektuba Abdullah Öcalana ke ci rê vanê manîfesto, uca de şekera, o vano ke xora her çî mi hal bîyo, î ke federasyon wazenê, î ke otonomî wazenê, î ke zonê ma ra perwerde wazenê, î savrulmuş aşırı milliyetçiler, yanî nasyonalîst ê. Evet. Saye ke nasyonalîst, yanî çîyo de rind nîyo. O kî tavrê Tirkan o. Heto bîn ra, seke sata bîne ma onca va, vano, bêrê mîyanê dewlete de cayê xo bicêrê. Mîyanê dewlete de kam ca cêno? Yanî, hanî, îso ke sîyasal normo de şekerd, gorê sîyasal normo de î ke dîna ser o, Tirkîya de kî nîyo, dîna ser o, mîyanê dewlete de ca guretene rê nasyonalîst ê. Nasyonalîst, ebe dewlete bi xo kenê jû. Î bîn, î ke nî nasyonalîst ê, î tayê ca xo dewlete ra wertê dewlete de yeno, tayê ca mesafe esto. Yanî xo muhalefet hesibnenê her wext. Tayê ca, tayê ca. Mesela muhafazakarî tayê ca muhalîfê dewlete. Lîberalî kî nîyê, sosyal demokratî kî nîyê, xora çepgir, yanî dayna muhalîf ê. Evet. Ama nasyonalîst xora wazenê mîyanê dewlete de ca bicêrê. Yanî dewlete seba îno Zaf muhîm a. No kî vano bêrê ma mîyana dewlete de ca bicêrime. O rî ra yanî ez tersen ke hanî nî wazenê ke na hereketo ke dormê PKK de ya kî Apocîyan de top bî, wazenê ke çepê, yanî çepik ne, wazenê ke hereketê de tirk bikerê. Hereketê de neteweperwerê tirk, ya kî nasyonalîstî tirk bikerê. Yanî, belê, îta de yo, yanî, na rayî kona açik o. Îta de yo pers esta, heta nika, yanî her çiqas rastîyê seg û mabûn wina ya, ama ancî zî nê legal partî ku dumarê PKK de yê, an zî ma vaj hetkarê PKK ray danê ci, destek kenê, înan ancî zî yo, yanî kurdan ser o bi namê kurdan qal kerdenê, ancî zî ge-ge vatene demokratîk özerklik, ge-ge behsê ziwan kerdêne, yanî şar vatene partîya ma û ver nê seranê peyînan, yanî usa zaf bi rik verba hukmat, verba Erdoğan muhalefet kerdêne. Nika pê çi arguman înan dest de manenê kî şar dimarê xo de biyarê pêser? Tabî. Yanî o rî ra no zaf muhîm o ke na tehlîke ma gero ke, yanî ma eke muhalîf me, ma eke apocî nîme, ma gero ke biyarime zon ke î ke kurdî û Kurdîstanî, î ke meselê xo zonê ma xo esto, meselê xo yê statû esto, yanî î bêrê xo ser. Yanî eke muhalîf meberê, eke dustê na manîfesto ke î vanê, dustê na manîfesto de mevecîrê, no hareket belkî beno nasyonalîstê tirk o. Belkî beno neteweperwerîyê tirk o. Çayê ke ma şêkenme ke mesela Bahçelî yo ke zaf yanî, hanî bu qale, ebe fekê Öcalan ra aşırı nasyonalîst o, zaf sabîno. Erdoğan zaf sabîno. Seba nî manîfesto ke î vanê ya, seba na bengawazîya aşitî. Xora vano bi însîyatîf birêz Bahçelî û bi erêkerdenê Erdoğan ma kewtê no rîya. Yanî nay zaf akerde vano. Tabî, tabî. Ay kî rîyo na mektube de kî vano. Yanî na mektube de kî onca vano ke paradîgma wa ya kî îşte raa ke Bahçelî û Erdoğan kerda ya, raa ke Bahçelî û Erdoğan kerda ya çik o? Çike di-hîrê asmî mesela na rae askera kerda. A rae de ebe deason ra, belkî ebe seon ra însonê ma çîşt. Na ra ponc ses tin rojnamevanî. Ebe hazaron ra milet kerd zerre. Yanî zulm, çişîyayîş, herb qe nêfindarne. Demek ki na ra, yanî tu na ra tasdîq kena yanî. Yanî a kî min a yanî, persa yanî, çi na ra, kamcî ra yanî? Belê. Belê, wazen qala xo ya peyîn vaj no dereq de, ma ez qal bidî kek Selîm û ma vajî reyna qisey kenî na meraq. Wulay qala min a peyêne, yanî no mesele gero ke ma biyarme zon û gero ke î ke muhalîf ê, dustê na mesele de çaya ke zaf krîtîk o, yanî emino de, yanî kitleo de ya da terefdarê alîkarî na hereket zaf î. Gereko ma meverdîm ke na ra ra şêrê, o rî ra î ke muhalîfî bêrê têlewe, yanî rêxistono, platformonê rêxistononê newe virazêrê. Ez înam ken ke platformo ravêr virazêrê. Yanî î ke entelektuelê, î ke rewşenberî, berê, î ke siyasetmedarê, bêrê ver, dustê na proje de se kenê, îso çito virnîya naye cêno. Gero ke ma naye ser o kî qisey kerîme. Belkî programonê bîno de kî na ser o. Belê. Ez bacê yew persê mi esta, ez ay rayna pers kena. Kek Selîm, wextgo Bahçelî, yanî, verco va wa Ocalan biyero, îşte meclîsî qal bikero. Vercî Erdoğan binê bêveng mend. Mumtazer Türköne esto, profesor. Ez vana, tirkî vana derin faşîst. Yanî xwerî yo faşîst. Lakin nê serranê peyînan MHP de zaf alaqayî çin a, binê bibi Fethullahçî, o rid ra kewt heps, yanî hîrê, çar ser, panc ser falan heps de mend, newe vejîyaw. Ey yo maqale nuşt û bacî zaf programan de va, va Bahçeli dewlet temsîl keno. Va aqlê dewlet temsîl keno. Yanî aqlê dewlet no proje ardo werte. Erdoğan hukmat temsîl keno. O rid ra Erdoğan nika bêveng, yanî maneno. Bacî Erdoğan zî, yanî kewt mîyanê no projeyî. Ti vanî, yanî zaf dewletê dinya hay mîyan de, yanî tu umarit nê dewletî. Eger wina yo, yanî projeyê dewletanê bînan o, yanî o wext Bahçelî sinî înîsiyatîf girewt, sinî, yanî kewt min nê projeyî, sinî îkna bi ma vajî. Yanî ancî tabî yew vînawo bîn zî vano dewlet no proje, dewlet, dewleta Tirkîye yo. Yanî nê dinya nîyo, hêna zaf ê dewlet o. Ti se vanî na derheq? Seyîd Xan, yanî no proje dewlet o, nê de zaf ra taynî, yanî merdim eşkeno vaco gi, merdim pey îqna beno. Yanî seraser nêbo zî. Çîyok bîyo, verîyêk ma dest de, û çendok ma taqîb kenî, winî êseno gi no proje, yanî yew serr û nêm o, nê ser o yeno karkerdişi. Mutfaq de nê ser o zaf kar gure bîyo. Tabî alaqê nê proje û çîyo gi dinya de beno, dîrek alaqeyên pîya esto dinya de û xaseten Rojhilata Mîyanîyen de. Yanî eger merdim sê özet kilmayî vaco, verê heme çî dinya ha yo vengê da û yo nîzama newe gêrena, newe ra xo mîyon barkerdiş esto dinya de. Dinya de çend qutubî ya û blok nê goreyê virazînî û inîn ra cawo en germ, cawo gi tede şer esto, Rojhilata Mîyanîyen o. Û ma zanê gi no muşterek yo çî yo, yanî her kes de gi Rojhilata Mîyanîyen de newe ra yo dîzayn esto. Newe ra wazin dîzayn kerdiş. No dîzayn kerdiş de, yanî tersê Sykes-Picot, tersê Peymana Lozanî, her dî zî qedîyê, se ser emirîne, huquqen çîyî nimend, eyîg terefî bi, dewletê terefî bi, xo girêdayê hîs nikin, nika ra wet wazenî reyna yo barkerdiş, yo dîzayno newe nê barkerdiş ser o zî virazî. No Tirkîya dîrek eleqedar ken. Û mi gore prosesa gi bi şerî Filistîn û Îsraîlon dest pê kerde, werte ra wedartişê Hamas, Hizbullah, saha ra vetişê Îranî, parçeyê nê yo. Û Rojhilata Mîyanîyen de bellî aktor virazîyê û Tirkîya, derîn dewletê Tirkîya zana gi Îran saha ra vico, wexto vico, yanî netîceyê sinî beno. Nika Îsraîl o aktor, Tirkîya ya, Suudî Arabîstan o û qismen belkî Urdun bo, Misir belkî kî biheseb ney û Îsraîl eşkera vano gi ma wazin Rojhilata Mîyanîyen bedelnî. Ha, Tirkîya no mesaj girot, mesaj çi bi? Hirîyendê Sykes-Picot û Lozan peymanê înîn de newe ra yo dîzayn bîya, yo payî o cey Kurda bibo. No yen hesab dewletona. Kurdî wazê Rojhilato Mîyonîyen statûyo ke esto bedilîyo, tarafdarî bedelnayîşî, newe ra dîzayn kerdişî. Amerîka, Ewropa, Îsraîl zî wazenî bedel newe ra dîzayn bikir. Nîyeg Amerîka, Îsraîl Kurda ra hes ken inî ra, menfaat yin resa pîya uca de. Ey ke wazin statu quo dewam bikir kamî? Tirkîya, Îrana, Sûrîye bî, Iraq o. Iraq şi, Sûrîye zî, Tirkîya zanenê Sûrîye zî şina. Û Îran wexto Sahara vica quwet xwu zaf vîn kerd, dor yena Îranî. Û nê de Kurdî zaten muttefîq. 26, ez ger ez xeles nê, 26 dewleton koalîsyono gi qarşî de, IŞİD virazîya, Rojava, YPG, ê bînî zî, heta îndîrekt biz PKK mîyonên çîya da, yanî mîyonên koalîsyon da. Yanî şartî newe, prosesa newe, Kurdî û muttefîqîn heyat mîyon, artîye mîyon, Tirkîya nî dî, û tabî no war de tanî vêrî zî îstîyê. Vanê ki çî 16 Îngiltere, îstîxbarat Tirkîya, xusûsî vendo nika yo şewirmendî Tirkîye, çi Bahçelî esto. Musteşar MİT o virîyeno. Şengal Atasagun. Şengal Atasagun. Şengal Atasagun na plan tira vata, yê zî mo dewlet ra vo. Û dewlet seba ke reyna ku in îtîfaq o newe virazîyen Rojhilato Mîyanîyen de, Kurda mîyon in îtîfaq ra dûr fino, vernîyê nê bigero, tarîx tekerrur bikiro. Yavuz Sultan Selîm û Şah Îsmaîl sinî amê pîye, Îdrîsî Bitlîsî sinî rol giroti, wina yo çî lazim o, yo aktor lazim o. En aktor hol îz îşte Abdullah Öcalan û PKK ya. Ey ra, yanî na mesela de ma tenya nonî Vakurî Kurdistan ra û ma tenya nonî meselê Kurdun de parçeyê ey ra mi va aktor û faktorî zaf tede estî. Eger dîqet şima bikirî, Amerîka ra biger heya Çîn û heta Miletê Yewbîyayê, yanî Birleşmiş Milletler, warîşt wi beyanat dê nê ser o. Yanî dêmeg zaf ra taynî en çîyo eleqeder ken. Yanî dewletî pîlî ra bî heta, yanî heta nika çi wext Miletê Yewbîyayê warîşt wi yo meselê, ona yo mesela ser o yo çî do nîye. Ey ra lazim o ma rind taqîb bikin na mesela. Ma rê çi muhîm o? Ma rê Kurdî na çî de cayên çinê yo. Ma zanê ke Başûrî zî tede o. Zaf ra tayn hayê yînî çî esta, mesulî îdarekerdoxê Başûrî çîk nivanê. Sege çi Talabanî va, birayê Talabanî va, zaf çî muhîm îstê, va ma nişkîn nika vac. Rêzdar Mesut Barzanî zî vanî, taynî çî îstê, dîrek ê mîyan de. A hesab kamca o, mi gore PKK ra zaf Rojava o, yanî PKK Vakur id nimenda. Yanî sîlah quwetî nimend, çîyî nimend, aktuel nîyo. Çîyo hesab ser o beno, heme plan, program, senaryo Rojava ser o ya, Rojava statû nîgero. Ey ra en programê de bes û na rê bes ama derg la meriv îzah bike. Kurd mesela fehm bikirî û seg deza Diyarî va, eyîgî nê na mesela vênenî û xeta millî ser o warî na dawa vicî yo, miletê Kurdî bêwar niverdî. Na niverdî miletê Kurd bikir yo bêhîvîtî yanî. Çunke zaf ra tayn xeletî zî, çî zî bibo zî, bêçaretîye ra milet PKK dima şina, şîn û rêya xo dona DEM Partî. Spas. Belê, ez yina pers bacî tu ra pers ken. Pekî, yanî kek Dîyax. Yanî yo persa esasî wexto 1999, ancî min 2000 wexto Ocalan Îmrali de vejîya mehkema, tayê Kurda wina çî vatêne, yanî zaf muhîm. Vatêne ke kes, yanî Ocalan, PKK, yanî bi taybetî PKK, yanî kamuoyuvanê ya Tirkî. Raya giştî, raya pîyeroyî Kurdan nîgena dîqat. Yanî ci rê muhîm nîyo raya pîyeroyê Kurdan. Na wexto ti anî no mektubê Ocalan ra, yanî qet yo hîsî Kurdan, qet yo fikrê Kurdan, yanî nigiroto hesab. No cesaret ça ra yeno? Yanî Kurd, yanî sinî yo serekî Kurdan, yanî eşkeno wina yo mesaj bido yo milet û tayê merdimê ki uca de bî, yanî zaf însanê ma bi serran o zaf hurmet, yanî nîşan danî û ê zî pa uca de niştî re, wina yo mesaj danî milet. Ino, no cesaret ça ra yeno? No cesaret ravîyer hetê muhalîfê Kurdan, yanî hanî ma vanîme hareketê PKK, Apocîyan, yanî îktîdar o Kurdistan de, yê ma kî, ma kî muhalîf me. Ama î şekenê ke muhalîfê Kurd, î ke yanî raştî heqa xo wazenê, heqa Kurdan wazenê. Kurdan rê statû wazenê, Kurdan rê zonê ma de perwerde wazenê. Şekenê ke nî hareket ya kî nî na tayfa, na sinifê sîyaset zaf bîyo zayîf. Nîşkîno bêro are. Şeke siro ke, yanî hona Ocalan nêguretbî pê, ma çar ponc hareket amayme têlewe, jû rêxistin virast ma. HSK. Sosyalîsta Kurdistan. Evet. Ama çi hêf ke a partî ke dewam bînê, belkî Ocalan nêtawrenê nîya qesey kero. Belkî Tirkîya, dewleta Tirkîya nêtawrenê ke na metno verê Ocalan de ronero, vacero ke to gerek ke nîya qesey bikerê. Çaye ke muhalefet esto. Muhalefet, yanî qom cêno beno, milet cêno beno, vecîno qarşî to. Jû mesele nîya wa. Mesele bînêk zerrê hareketê PKK de, hareketê Apocîyon de emino henen virasto ke, yanî sîstemo henen virasto ke, î zonê ke Ocalan ke va, î bîn nêtawrenê muhalefet bikerê. Muhalefet îşte ya ebe zor ra, ya tecrîd kenê, ya kenê, hîn kenê, kenê bêquwet. Yanî ma zonîme ke nika yanî des hezaron ra kadroyê PKK nika PKK ra vişî, yanî vişî şî. Ama nîşkînê bêrê têlewe muhalefet virazerê, rêxistinê virazerê. Î naye kî zonê, yanî îno Tirko, hem Tirko hem kî yanî ma gerek qebul bikerîme. Yanî Ocalanî kî Kurdon zaf rind nas keno, polîtîka kî zono. Yanî Îmrali de pîya hesabnanê, vanê yanî ma ke nîya bikerîme, Kurd nîşkînê dest wedarê. Yanî na hesabnenê, na ra gore plan projonê xo ramnenê. O rî ra en muhîmê xo muhalefet o. Yanî ma çi bikerîme ke, yanî muhalefetîk mi ra gore en noqsanîya xo îdeolojî yo. Hona muhalefet îdeolojî zaf rind fam nêkerdo. Yanî ma 1970 de siro ke na ma pêro yan cênc bîm, o siro ma hereket emin kerd, ta rêxistin viraşt. O siro ma îdeolojîyê xo, hanî, hereketê rêxistinê navnetewî yê komunîstan ra ma guretêne. Yanî ma roman wendêne, ma ta kitab wendêne. Çike retorîko ke ma uca ra guretêne, ma şîne milet de qesey kerdêne bî retorîk ra. Kurdo xo ra wastêne ke sarê xo wedarê, xo rêxistin bikerê, dewlete ra bixeleşî ra, kolonyalîstan ra bixeleşî ra. Hemen ma de hemen kerdêne. Yanî ca guretêne rêxistonê ma de. Ama nika o retorîk vêrdo ra şîyo. To ebe î retorîk ra nişkîna raye bicêrê. Gereko retorîko de netewî perwerî to viracêrê. Çi hêf ke hona siyasetê muhalîf, yanî muhalîf sinifê netewî perwerî yo, hona no retorîk nêvirasto. Hona nêzono çito rêxistin viracêrê. Hona nêzono çito têkoşîn bikerê. Hona nêzonê çito milet biyarê têlewe. Hona nêzonê çito na grubê ke, yanî nika mesela hîrê çar partîyî ma estê. Zaf grubê bînî kî estê. Tayê kî hona mesela hanî bağımsız vanê yanî. Belê, xoser. Xoser, ebe des hezarona xoser, kadroyê xoser estê. Hona nêzonê ke nîno çito biyarê têlewe. Ebe kamcî kultur ra ma ravêrî, ebe kulturê îdeolojî komunîston ra ma milet ardêne têlewe. Ama nika to gereko îdeolojî neteweperwerî biyarê, retorîk viracêrê, uslub viracêrê. Ebe î uslub ra mesela ma bi kek Selîm ra, kek Mehmed ra ma her tim birayê jubîn mê. Ama gereko ma na birayîn kurdo ke ma qe nêdîyo. Mesela vacim Hakkari der o, o bîn nêzo şîyo Amerîka der o, o bîn Japonya der o. Ma gereko na birayîn, na samîmîyet, na dostî pêrune ro pîya ma viracêrme. Ma nîya bêrme têlewe. Têlewe amayîş tek bîle problemê ma esto, o problemîk problemo îdeolojîk o. Çay ke ma hona retorîkê ravêrên ra jubîn de qesey kenme, jubîn de merhaba kenme. O retorîk tenê emî bî, yanî hizipçi bî yanî. Yanî, hani kavgacı, hizipçi bir retorikti. Yani onu wazî kaya vacir. O rî ra o retorîk ra ma nişkînme bêrme têlewe. Ma gereko wertê kurdan pêro de birayîn viracê. Belê. O het ra ma bese kenme ravêr şêrme, naye van. Spas kena. Kek Selîm, yanî mi çapemenî de wend, yew çend roj cuwa ver, Partîya Sosyalîst a Kurdistan, Hak-Par û Partîya Welatparêzên Kurdistan birêz Mesut Barzanî ya ame yew ca, yew bîn dîyo. No derheq de, yanî se vanê, çira nika birêz Mesut Barzanî gazî nê partîyan kerd, tede qisey kerd, gelo çi qisey bi, çi ame qal kerdiş, çi vêca, yanî agahdarê to esta no derheq de, eşkenê to vajî? Ya, sege şima zanê, Hewlêr de yew forum bî. Û na forume hîre serekî hîreme partîyon zî dawet kerdê bî. Û Hewlêr bî. Forum qedîya ma hîreme serokî Hewlêr de bî. Yanî di teref ra, yanî hem hetî hîre serekanî partîyan ra û hemî zî Serek Rêzdar Mesûd Barzanî bi xwu zî îhtîyac dîyo ku madem nê hîrê heme sekreter, serak nê partîya tîya de, ez wazen yînî zî venî, ma yewbîn venî sohbet bike. Yanî sohbet hinya zaf rewşa ke esta, rewşa ke Kurdistan de esta, Rojawanî ser o sohbet bîyo. Helwestî tawrê Rêzdar Mesûd Barzanî eşkera ew bîyo, vat, verû cîz vat bi. Yanî eger miletê me Rojawan de, yanî Rojawanê Kurdistan, Sûrîye de yo talîke de bo, ez hazir a ke heme peşmergon xwu seferber bikirî. Yanî waşt vacî ke ma taqîb bikinî, ma çîko beno, heq û Kurdan ma wazinî û neqî bibo, ma tîya rehet nêkinî û ez bi xwu mudaxale bikirî. Ava çîyo balkêş ê. Na çîya prosesê Îmralî û nê de yê, yanî tabî wazinî. Belkî eşkera nêbû zî, yê seg mi va, yanî ene fikir min o tabî, şexsî fikir min o, qenaet min o. Yê mîyanîn gurî de, yê aktor û teref yê. Belkî zî nezaketen, belkî zî, yanî ez nêvono vato ama qas kerdiş, çimkî tanî çî sinirlî ma zî zanî. Îhtîmal o ku, û gayet normal ku, nezaketan, vacî yo proses esta, binê bi sabir bîyen, binê îhtîyatlî bîyene, yanî no mesaj bido. Yanî qenaet mi gore, ew şexsî qenaet min o. Ama ey hîrêne, eya zî sohbet bîya ke no mektub de û no çî de çî seba Kurda çîko zelal çin o. Heq huqûqî. Muşterek noxta hîreme serekanê nê hîreme partîyan zî vato xo ma sîlah caverdayîş terefê raşt vênên û xora ma rewna, partîyê ma wazenê ke PKK sîlah verad û şer bêro vindartiş, ne tena hetî PKK, hetî dewlet ra zî ma nê rona vinê, nê îsabetlî û ma nê war vicînê. Ama hîreme partîya zî tabî vat, yanî çîk hêvîyê ma nê çî ra zaf çin ya. Yanî hem ma teref nî, ma muxatab nî na mesela, ina xo ser o yo kemasîya pîl a. Û heto bîna ma teref nî, ma muxatab zî nî ama hêvî zî nêdono. Û hêvî nêdon miletê ma zî, şarê ma zî. Û no war de ma çî ma est, ma rehat nî yanî. Kilmî ez nêvacî. Belê. O wext ma nimen ez yew çî vono û ey xo girê dane. Yanî ka her hadîse û tarîxî bi xo ra hem firsaton ano, hem zî rîsk û tehlîke ano. Yanî ez bi xo yo hadîse û qicik nivênen. Yanî nê mektubî Abdullah Ocalanî no şekilde de îlankerdişê tarîxê PKK de, yanî yew şikeste o, yanî şiknayîş o, yanî sek tirkî vûn yew kırılma o. Yew kırılma û sîyasî û tarîxî yo. Û wexto wona bo, tesîrî yê zaf hetan ra beno. Îdeolojîk ben, sîyasî ben, rêxistinî PKK ser o ben û milet ser o ben. Û di het terefî estî. Yo eşkeno bibo yo firsat ma ê partîyano bînan rê û heme kadroyên ku bi hezarayê roşnavîr, zanayê kurdan zaf ê, potansîyel kurdan zaf o, kurdî yo entelektuel yo, kadroyên potansîyel yo gird est. Inî zî binê bifikirîn. Ya wellahî wext mo bes, lazim o ma mudaxale bike. Û xwu ra yo çîyêko newe biyaro. Çik heme terefî, heme kesimî nê komelî, nê cematî, nê miletê kurdî na mesela ser o hê fikirîn. Û her çiqas eciz bî zî ez bêhêvîtî nivênen, ters zî yo înad, yo aksî reaksîyon esto. Yanî ma miletê, ez enî ez pozîtîf yo çî vênen, belkî xwu ra yo çîyo newe biyaro, belkî partîyêgin ke estê, eyî hênya îmkan bibo gi xwu biresnî kîtlewo gi rey dono dem daxîl, tanî kadroyê gi aqil sere do mîyanê PKK de nêra ecizîyê, belkî yo sentezo newe virazîyo. Ez nê şans danê ney, no heta ez pesîmîst nîya, ez umîdvar a. Feqet heto bîna zî ma zonê ki hadîseyê wina yene, eger alternatîf ti nivirazî, çare ci nivênî, beno sebebî sîyasî qirılma, ucî ra wet îradî qirılma ku en pîs ew û kurdî nê proses de bi deh serron o nê proses de ey ra zaf nazik yo pêvajoya prosesa ay roşnvîr kurdan, akademîsyen kurdan bîhesa û sîyasetmedar kurdan mesulîyet xwu bizûnê nê ser o cidî cidî vinderî. Belê, spas kena. Yew, çend roj cuwa ver Çarpel Medya de birêz kek Hanifî Turan ez texmîn ken û Mehmet Gül yew program viraşt. Hanifî Turan behsê yew kombîyayîş kerd Diyarbekir de, Cengîz Çandar zî uca de hedre bîyo qisey kerdo. Cengîz Çandar vato ra verîn yew hereketa kurd, yanî bê ku bin kuero, yanî ma vac herb vîn kero xwu tasfîye kena, xwu qedinena, sankî hol yo çî yo, yanî Cengîz Çandar îta de yo xeta tarîhî keno, yo hereketa heta nika zaf hereketî kurd, Kurdistan bin kewtî, şer kerdo vîn ama îdeanê xwu ra vazgeç nibî, paradîgmayê xwu ra vazgeç nibî, waştayanê xwu ra vazgeç nibî. Yanî PKK heme paradîgmayê xwu ra, heme waştayanê xwu ra, heme çîyo ke PKK kerda PKK înan ra vazgeç bena, vazgeç bîya. Yanî nayê merdim gereka xwu vîra mekiro. Mi waşt ez nayê vaj û ma amê peynî programê xwu, kek Diyar qala xwu ya peyîn vaj û ma qedinenî. Qala min a peyêne pêşnîyarê de mi esto. Yanî nika te milet vano îşte no tenê nê mesele PKK û Bakurê Kurdîstan de, yanî hetê sosyolojîk ra zaf çî vurîyo. Îşte milet goç kerdo şîyo metropolo, îşte êndî asîmîle bî, nîyozo nîya bîyo, hên bîyo. Ama ma na di hefte ravêr ravesta îşte jü lekolîn kerdo. Ma uca de vênenîme ke hona kurdan ra se ra 70ê kurdan wazeno ke zonê maa xo de perwerde bikero. Se ra 60ê kurdo wazeno ke statuyê de kurdo bibo. Na yena o mane ke kurd hona pîyê minon haqonê xo der ê, talebonê xo der ê. Nika pêşnîyarê min nîya wo. Belkî Tirkîya de, belkî Bakurê Kurdîstan de tenê çetînîye esta. Ama Ewropa de na çin a. Hakpar, Partîya Welatparêzê Kurdîstan û Partîya Sosyalîsta Kurdîstan bêrê têlewe, Ewropa de kampanyaye virazêrê. Kot de ke ju muhalîfê kurdan esto, qesabe de beno, dewe de beno, vîlayetan de beno, her ca de şêrê bivênerê, vîlayet bi vîlayet, qeza bi qeza, welat bi welat konferanso viracerê, platformo viracerê, milet bîyoro têlewe, Ewropa pîyoro de emin bikerê. Yanî ju deklarasyon viracerê, vacerê ke ma pîyê talibonê xo derime, ma statû wazenime, ma zonê xo de perwerde wazenime, ma dawa xo ca nêverdanime, kam ca verdoro, ca verdoro, deklarasyonê de nîyanên gero ke muhalîfê kurdan biyarê hurînd. Zaf spas kena, ez no pêşniyarê to destek kena kerde. Kek Selîm, ti zî qalê xo ya peyên vaj. Ha, embaz Nurullah Timur, yanî pardon, mi xelet vat, Nurullah Timur. Yanî çiko Diyağ vato, no war de tabî hîre partî xo mîyon de çînî dewam keno. Senî ki Diyarbekir de yo konferans virazîya, 200 kes ra zîdyer kadro kurda bî, hol yo netîce vica, îradeyê kurda zî bellî bi. Yanî konferans beno, platform beno, çîko neyeno, Partîya Welatparêzên Kurdistanî no het ra, yanî hem het xo wazena aktîf şer û zaf ra tay nê hîreme partîyon yo ortax muşterek yo zemîn peyda kerdo. Nê çî xo mîyon de qisey kenê yanî. Û senî bibo, belkî nizdî ra Partîya Welatparêzê Kurdistanî zî kombîyayîş xo yê meclîs virazo, tanî pêşnîyazî û çîyê konkretî kamuoyî r, yanî raya pêroyî r eşkera bikiro. Nê waşt vacî. Belê, şima rê zaf zaf spas kena. Reyna heme temaşekerdoxanê ke wext abirna ma temaşe kerd, spas kena. Heme embazanê ke bi komentaranê xo paşt da ma ci rê spas kena û Newroz rê bi taybetî spas kena. Bimanê weşîye de heta bername û vîn. Evet, inşallah.